بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. اللهم إنا نعوذ بك أن نتقول عليك ما لم تقله. اللهم إنا نسألك غفران الذنوب وستر العيوب. اللهم اجعل ما نقوم به مقرونا بالإخلاص، مشمولا بالقبول، نافعا يبلغ من خير الدنيا والآخرة أعظم مأمول. أما بعد، ngari hadithiyo pvwadzima harumwa muhadhara ikao e unwani yahayo: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Inu juz'u, yaani limfunvu la aya ikao ngiyo harumwa Surati Nisa: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا، إلى آخر الآية. Yaani, namwabude Allah subhanahu wa ta'ala, mtsimshirikize na hindru. Yaani, mwabude waye she, mtsimwabude ndina mdru wasaya, mtsimshirikize na hindru harumwa ibada. واعبدوا الله, inu fi'lu amr, والأمر يقتضي الوجوب. Idhan, yange wajibu riabude Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hauka hariamrisha rimwabude. ولا تشركوا به شيئا, mtsimshirikize na hindru. Inu nahi, Allah subhanahu wa ta'ala nguriharazo ritsimshirikize na hindru. Idhan, شيئا ija nakira, inu kalima ikao ija nakira, yaani kaija hadisa ha alifu na lam. Yapvo eka kalima ngiyo nakira harumwa siyaki ya nahi, yo ushamili hina hindru itsoka yontsi, itsoka shontsi. Yaani, النكرة هنا تعم. Yaani, kalima ikao ngetsanganyo hina hindru itsoka shontsi. Mtsimshirikize Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na hindru itsoka shontsi. Reka bwe, reka mtrume, reka djini, reka nyora, reka djuwa, reka mbe. Ndeni mba hindru itsoka yontsi. والنكرة في سياق النفي تعطي العموم أو سياق النهي. Djamna ikao al-Imam as-Sa'idi rahimahullahu hamba. Kabla redjandji omona he muhadhara, labda ridjuwe randzi e tafsira he aya inu, au e juz'u ya aya inu: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ngwamba ukaya, harumwa tafsiri yahahe, ngwamba ukaya: يأمر تعالى بعبادته وحده. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nguamrisho yaabudilwa waye she. Idhan, apvo ka wamba Muislamu, apvo ngandzo utowe amri inu, hauka inu amri ikao ngiyo wajibu, hauka kapvadjadja dalili inu, nese ukaya inu amri ilo mustahabu. Wa innama hunu, amri inu ngiyo على الوجوب, ndo uka ngiyo wajibu, ka ukubali uka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye yahumba, apvo ngandzo mwabudi. وحده لا شريك له, waye she kasina shirika na mdru, yaani utsimshirikize na hindru. فإنه الخالق, hauka ye nde mwenye umba. Yapvo ye umba, e mwenye umba, wo nde yastahiki yaabudiwa. Djamna Ibn Kathir harumwa aya ila: يا أيها الناس اعبدوا ربكم, hamba uka الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. Ya mwenye umba zindru zinu, yaani mwenye umba wanadamu, ikao wamtrendeani, mwenye umbani. Mwenye umba zindru ikao ngamzirumiyao ha hula na hunwa. Idhan, wo nde yastahiki yaabudilwa. Ye nde mwenye umba ze mbingu, nde mwenye umba ze pvandre za ntsi, nde mwenye umba ze nyora, ne ze bahari, ne hindru itsoka shontsi. Yapvo ye nde mwenye ustahiki yaabudilwa waye she. فإنه هو الخالق الرازق. Hauka ye nde mwenye umba, mwenye uruzukia. المنعم, ikao nde mwenye uneemesha wanadamu, watrona hahe. المتفضل على خلقه، المتفضل على خلقه في جميع الآنات والحالات. Ikao nde mwenye uwanika watrona hahe, ne zumbe zahahe, ze neema zahahe, ne ze riziki zahahe, heni wakati, na heni zama, na heni hali ikao ndo waliyo. فهو المستحق منهم أن يوحدوه. Wo nde yastahiki wamwabudi, wawahidishe, wamwabude waye she. Ze ibada piya wadjo ufanya, sha wamfanyile waye she. ولا يشركوا به شيئا, watsimshirikize na hindru. من مخلوقاته, holi ule zindru yaziumba. Usirenge Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hindru ikao hashiumbu, hwamba ngwaabudiwa waili. Ha, kena ukiri. Djamneka, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumwa hadith al-Qudsi, hamba ukaya, أنا أغنى الشركاء عن الشرك. أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Yaani mi le tajiri nadjitosha no kani kena shirka mi na mndru. من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. Mndru ikao hafanya amali, hantsanganya nda mi na mndru wasaya harumwa amali iyo, mi hurenda, mi humrantsi nde ne shirki yahe ile. Yaani amali ile ikao hefanyila shirki, harenge mndru wasa, hamtsanganya na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumwa ibada ila, harumwa amali ila, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeke kubali, yehirantsi. Haukaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala لا يرضى أن يشرك معه أحد. Yeka ridhi yashirikizwa na hindru. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, hama ndeheli Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba ukaya, yambia Muadh ukaya, أتدري ما حق الله على العباد؟ E ngodjuwa haki ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala udju mwa watrwana hahe? Hakika Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguitsaho, hewajibishe watrwana hahe, nguidjuwa Muadh? Muadh hamba kendri, الله ورسوله أعلم. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ne mtrume wahahe ndo wadjuwao. Na pvanu, ngapvo faida pvanu yokaya kahuswa ndrongo kutsuzidjuwa, ngandzo wambe ukaya ndri, الله أعلم. Apvaha. Sha ha wakati Mtrume صلى الله عليه وسلم akana mndru udjo hamba الله ورسوله أعلم. Ama apvaha yinu kahuswa ndrongo kutsuzidjuwa, utsambe wono haya. Amba الله أعلم, ko yi Muadh. أعلم الناس بالحلال والحرام. Ndiye akaudjuza halali ne za haramu harumwa wana, maswahaba pia. Sha wazima izo kadjona haho amba katsudjuwa. Idhan kahuzisiwa kutsudjuwa amba لا أدري. Izo djuwao djibu wambe. Izo tsudjuwa wambe kutsudjuwa. Hende Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo uzisa zo zontsi pia. Sho usambe honu ngo na ba mi nde na takharaji Jamia Islamia. Jamia Islamia hupvira wandru wendji. Wesi nde mwando weka ngo takharaji Jamia Islamia mathalan, au Jamia al-Khartoum, au Jamia Afriqia al-Alamia, au zi jamia zilo ulemenguni zontsi za kiislamu. Emndru wa mwando tsi ndawe. Idhan apvo pvira wandru wendji. No, ya lazimu ndo ukaya ukena tawadhu. Izo djuzisiwa kutsudjuwa wambe kutsudjuwa. Izo djo kaudjuwa uzambe he namna ya lazimu, opvanu ya lazimu, wakati ya lazimu. Idhan Muadh ngwambo ka ntsudjuwe haki ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dju mwa watrwana hahe. Pvahe Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba ukaya ndri, أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. Haki yahe ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dju mwa watrwana hahe pia, ndo ukaya wamwabudiye watsimshirikize na hindru. Yaani, ze ibada pia wadjo kaufanya, swala, zaka, tumu, swadaka, utasadaki. Ze amali pia wadjo kauzifanya, kazo mbo zo ibada, yapvo ngandzao uzifanyile Allah Subhanahu wa Ta'ala wayeshe. Utsifanye ukana adamu wadjau amba djau, djau, djau. Amadou atowe mela djali kwamba rungwa nao swadaka. Na wo ngudjo Farantsa nde ambe mi tsipva, tsitowa madjuna mangapvi ya ntsohole, zanu mongo mingapvi za maele, ene yangu ifanywa ndrongo fulani, zembe za karamu, tsitowa mbe mongo mingapvi. Napvo, emafundi ngwatsao, entre parenthèses, ka una swadaka. Hii swadaka, swadaka udjo kurenda wakensi udo tazibu iyo swadaka. Allahu musta'an. Idhan ngandzao, hena amali ikao, yambwa yo ibada, ngodjo kahifanya, usho ifanya ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngo ifanya ha utsaha ze radhi za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usome Qur'ani. Ngandzao usome Qur'ani inu ha utsaha ze radhi za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sho usome Qur'ani utama hadhi lolo na Allah, kawadenyuho. Ese ndo ya lazimu. Yapvo ngotso djangamiza. Au ka Mtrume صلى الله عليه وسلم hadith, amba ka من سمع سمع الله به. Yaani mndru ikao afanya tasmiya, yaani zandru usoma Qur'ani, ili yatreni ukana adamu wadjo amba ndri, mashallah, Allah, kawadenyuho. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadisi ya kiyama udjo nda arende, yambenu harumwa wale wanadamu wadjo ka ubangwe kiyama wontsi pia ukawaidi, aka usome Qur'ani ila arado amba djau, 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 djau. Kaja ka usoma hami. Idhan apvo ude ala hasara. Zo kula wanadamu wadjo hufumiza hunu duniani, sha yo makalima su hwenda ne hawa. Naam. Hadithi idu woneso kendri, Mtrume صلى الله عليه وسلم adamu so kendri. Engo djo haki ya wanadamu, ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani haki ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hantsi zo ka ngudjo niko wanadamu, maadamu wamwabudiya, kwadjamshirikiza na hindru. Hamba ukaya, harenge, Mnyezi Mungu waye hadjiwajibisho kaya, kana wadhibu mndru ikao kadjamshirikiza na hindru. Ka humwabudiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudjamshirikiza na hindru, yapvo djentsu ka Mnyezi Mungu asarenge miaduka kana huadhibu. Lidhalika, Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab, harumwa isho shahe kitabu Tauhid, hadja na mwango wa kamili, yakaoneso ke tauhidi, yo renda, باب ما جاء في فضل التوحيد وما، باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. Yaani, omwango unu ngoronesa wo utukufu he tauhidi, neze fadhaili, neze daraja za kansi, eni mndru ikao ngudjo haki, za kalandze mndru ikao ngudjo hakikisha tauhidi yahahe. Basi pvanu kayi, mwango mwizo ndo kayi, yo utsengeza madhambi yaho yado renda, yado samihilwa. Moro mweze hadithi yadja nizo yaho ndo kaya, ka ufune tauhidi kudja shiriki Mngu na hindru, ngodjo ndja mbepvoni, he namna kiasi ya heze amali zaho ziliyo. Baadhwi na zinu nisokendi, yaani reka nga una mbi zindji, reka ntsashi, muhimu ngodjo ndja mbepvoni. Hasibabu ni ndapvo wafa muwahidi, ukendi, mkini uparisile shafaa la hindri, wandru ikao wadjo ka ushafi. شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. Mtrume swallallahu alayhi wasallam nde hamba uka ngena shafaa ikao ngudjo ka ushafi, wandru ikao wakafanya madhambi mahuu, harumwa umma wahahe. Sha madamu wende wafune tauhidi, kwadja shiriki Mngu na hindru. Lidhalika ngaridjo pvenu wandru, shirki shinu indrini, harumwa muhadhara unu, ili mndru yarende, ashinde azitawe. Okay, nde ndrongo, tso fanya nizo fanya nta, ka shetwani ngushindo waswi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha le dhambi la shirki, ngandzo sana nta ulitawe. Reka shirki nkuu, reka shirki ntiti. Holiho nde zapvira, apvo riservenishiwo ukaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hariumbu ha muhima mdziro, na ndo ukaya, muhima wa muhimu, na ndo ukaya ridje rimwabudiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waye tsi ritsimshirikize na hindru. قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Yaani ndjaumba emajini wanadamu, ejinsi yaho emajini, nejinsi ya wanadamu, illa wili kwa djeni waniabudiye. Ibn Abbas hamba uka إلا ليوحدون. Yaani, hena kalima mndru na mparisa harumwa Qur'ani, livumbwa ibada, awe maana apvo ndri at-tauhid. Idhan, maana يعبدون هنا يوحدون. Wadje waniwahidishe, waniabudiye wami tsi watsinishirikize na hindru. Tayib. E ibada shinu indri, au kaya aya yandisa واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Apvo ngandzo rihime pvanu, واعبدوا الله randzi, ngaridje rindjiye harumwa ولا تشركوا به شيئا. العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Djimna ikao Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah onesa. Ibada ngetsanganyao, yaani yini ismu ikao ngetsanganyao. Hena ndrongoo ikao Allah Subhanahu wa Ta'ala ye uyandza. Ye uka radhi niyo. Yaani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye handze ndrongoo inu, ye radhi niyo, he shariisho watru nahe uka wefanye. Apvo se rendo hukaya yo ibada. Hena ndrongoo ikao Allah Subhanahu wa Ta'ala ye uzandza. Hazishariisho watru nahahe, fasiri apvo nge radhi nizo. Yapvo yo ibada. Yo ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye handza mndru ndo wa za mndru zema. Ye udjiviwa, ye uka radhi nizo ndrongoo izo, apvo zo ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye handza uswali asubuhi, wakati ya lazimu. Idhan apvo zo ibada. Haukaya, hashariisha mswali asubuhi, wakati fulani. Ka ufanya zo ndrongoo izo, apvo ufanya ibada, ikao Allah Subhanahu wa Ta'ala nge radhi niyo, nguyandzo. Hunu hawakaya, ngandzo ya ridake radhi nizo. Ukaya djo kiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye handza ze ndrongoo zinu, sha kasi radhi nizo. Namnadje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye handza ye swala. Narambe nde ya dhuhuri, ye handza ya dhuhuri. Ehe, eka udja pvasa ya 4 uswali ya dhuhuri. Uswali ya dhuhuri, uswali namna lazimu, kudja rati ya tamba ndrongoo. Sha ubakishe ndri, ulatse shartu yahe wakati. Idhan apvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katsi radhi ne ya dhuhuri ile uka kudja renda, kudja ifanya, wakati ikao ndo ya renda, ndo ya shariishe ifanyiwe. Idhan ngandzao ufanye amali, sha he namna ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala he shariisha, ile wakati adjo ka radhi niyo. Yapvo kaka dja shariisha ze ndrongoo zinu, utseme ngodjo zifanye, ufanye urende. Mi pvanu mwandzo nike na amali zindji. Kadjamba أكثر عملا، أحسن عملا. Ndedjo kana amali ndjema. Kayo, naam, yaani ngiyo marghubun fihi waka ufanya amali zindji, sha ngandzo zike ndri. Ibra na ngandzo zike ndjema, sha sino so karanga una mndru ambe ndri, undji wa mavindo. Ngandzo amali zidjo ka zindji sha zike ndri, zike ndjema. Kanga zindro zake zindji zisike ndjema, apvo keremba vintsanshi, idjo karenda, idjo ka ndjema. Rane zindji zidjo ka mbi. Idhan apvo ngandzao, udjizingare he namna iyo. Ze ndrongoo zinu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yozandza, naam. Nge radhi nizo, fasiri uka nge radhi nizo, yaani hazishariisha. Mwenyezi Mungu handza mndru afunge tumu. Sha kuna djodja leo, djambe so hamwedja. So hamwedja, Mwenyezi Mungu katsi radhi niyo, hende kadja ishariisha. Nge haka radhi niyo, hadjo ka ishariisha. Hadjo dja djeniyo harumwa Qur'ani, au yambe Mtrume swallallahu alayhi wasallam arambiye. Kadja ramba ze ndrongoo izo, tsi nda harumwa Qur'ani, tsi nda harumwa ze hadithi zahahe. Apvo kena ukiri rende. Rambe yo amali yo karidjikurubisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zo kweli Mwenyezi Mungu, yapvo Mwenyezi Mungu yahandza ndrongoo ndjema. Ha, yahandza ndrongoo ndjema, tsena yahandza tumo. Sha ya, kadja shariisha, ukaya ufunge swahamu yadja mathalani. Mwenyezi Mungu handza wandru wamdhukuru, zo kweli, handza wandru wamdhukuru. Sha kasi radhi mle mwadumu msihirini, mwadjidjusa no djivuriza. Ewe. Ala kulli hali. Nge wanaho wende bandani wafanywe hali lo sodjo waziya. Mke radhi, msidje mrihada ndo wakapvapvo. Na mre Mwenyezi Mungu nyi mafundi, mbenu haki kwezi, nyi mdjo uza bazi ishilwa. Ba, karina udjo fanya amali, nde ramwazo pvo djumwa lisiku ya kiyama. Na rifanya amali ikao ngazidjo ka sababu rivuke hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twayib. Ibada ismu ikao ngetsanganyao hena ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye uzandza, ye uka radhi nizo, holiho nde makaulu wanadamu warongowao, ne zitrendwa ikao ndo wazifanyao, reza pvenuha, reza bwandaye. Twayib. Apvo holawana ne taarifu inu, ngaridjo onesa ukaya, e ibada ngiyo na kaidi mbili, yaani ngiyo na mafundo mayili. Ena fundo dzima pvo lidjo utawa pvo bahi, pvo zo ndrongoo zimenyeha. Yaani ngandzo ukaya ze ndrongoo zinu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye uzandza. E ya pvili ngandzo ukaya ze ndrongoo zinu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye radhi nizo, no, hodjuwa ukaya ye radhi nizo nde kazi hazishariisha. Nde kazi dja harumwa Qur'ani, au ze hadisi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Twayib. Idhan izo nde ze kaidi mbili za ibada. العبادة لها قيدان. Ibada ngizo na ndi kaidi mbili. أن يكون مما يحبه الله، أن يكون مما شرعه الله ورضيه للناس. Ngandzo ukaya zo ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye uzandza, hadi ngandzo ukaya zo ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazishariisha wanadamu nge radhi nizo. Ibada tsena ngiyo na sharti mbili ho kazi ibada ikubaliwa. Zi sharti izo mbili, kandzi maidja, pvatsina mwananyayo apvo bahi. Yo ibada utsungo fanywa ndo harumwa yo pvo djumwa lisiku ya kiyama. E handani ngandzo ikhlas, ngandzo urahatse amali inu uka ngo ifanyilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wayeshe, iyo nde nguzo, nde sharti ya mwando. E sharti ya mwando al-ikhlas, ndo ukaya ze ndrongoo zinu inu ibada ngamwifanyo ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ntsufanya wanadamu wadja ndo univumiza. Ntsufanya ihaho na hayo, ka wanadamu wadjo hamba djau, djau, djau. Mama naswali ntsidjo lapvwa harumwa hirimu. Ngandzo ka ndo waswali, waswali ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu izo ngezi ndo djiri. Ewa koli nga umri ya parole, baba kadja swali harumwa hirimu. Au nde kari mwale kotsi kadja ziya ule mba hindru. Allahu musta'an. Naam. Sharti ya pvili, ya mwando ramba al-ikhlas, ya sharti ya pvili, al-mutaba'a. Ndo ukaya udundze Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harumwa ibada yinu. Wandru wadungo pvira wamba, zo ndrongoo ndjema. Pvanu zo ndrongoo ndjema. Tayib, zo ndrongoo ndjema. Eba no zo ndrongoo ndjema zinu nzidjuwadje? Hayi ngwambo soma Yasini yo, soma Yasini, naam yo Qur'ani, yo ndrongoo ndjema. Sha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam kadja rifanyila ze ndrongoo zinu. Yeba ne zo, mana risutosheheni zo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yakanizo ende. Wala me ukanga sihule. No wakati ridjo zingara zindrwadji, apvo za Mtrume zo ndo zazo. Kena ukiri wambe ngo to bida, ila bado kanga pvo suna yenza, ndo zazo. Mi tsono mndru aswali djumwa la warenge suna, baada ndo aswali djumwa azilwa, nzuba kandro andise wadhifa pvo ukaona suna. Subhanallah. Yo, yaani, mdhono wala si Ibn Mas'ud, yaani, kapvatsi wandru ika wadjana bida ila, yaani, pvo, ما أحدثت بدعة إلا, bado ka pvo rendo, pvo fishiwa sunna. Eno wakati pvwadja bida, apvo labda ngapvo sunna ndo zayo. Nafsi yo, yaani, ze raka nne adjo ziswaliya pvo nde ze fadhila izo, sha ngu hadalo kanzu nzo kensi risome zinu zatru none mashekho wa. Ye mashekho watru ndando. Wo kwadjo, nge Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hadja kwadjo shusubutu hadjo sema tso wa mwangaliye. Ko yadjo amba nyinyi. Wenge ndi ngandzao mwanadamu yafanye ndru shambwao mutabaa. Ngapvo sahaba ikao hanadhiri. Kaya mkasurani kwa fulani, hambwa Abu Israil, kantsushela nayi. Hambwa kaya ngudjo renda, ngudjo ima pvo djuwani. Ngudjo funga tumu, yame pvo djuwani, kana rongoza mndru. Swahaba wa Abu Israil. Halafu Mtrume swallallahu alayhi wasallam yamwona, usema some pvo no yola rende. Ola Abu Israil arenge nadhiru ka, arenge ngudjo dja yame pvo djuwani yakena tumu, kana urongoza wandru. Wamwishiya, wo swahaba, yo karisina shaka, waka wakafanya ikhlasu. Wo swahaba, hawakafanya ikhlasu. Tayib. Mtrume swallallahu alayhi wasallam mbo kendri, namwamwambiye, namwamrishe, yarende yakentsi. Ni yarohe pvo djuwani. Yakentsi, yarongowe. Yarohe pvo djuwani, yakentsi, yarongowe. Idhan, ye tumu kadjamziya. Hauka ndri, ye tumu ngiyo mashru, na yaka ufanya ndri. Ikhlas, ye tumu ya nadhiri. Idhan, yani, yo Mngu mze ibada, يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. Mngu mze sifa ndjema zaho watru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo ukao ndo utekeleze nadhiri zaho. Dengo yo tsi suna hoka mdru yahe nadhiri. Bali yo tsi afdhali hoka uyehe nadhiri. Shika usa huyeha, idja ndrongo ndjema ngandzo urende, uitekeleze. Idhan, hunu Mtrume swallallahu alayhi wasallam ukaya, mumbe yakentsi, yarohe pvo djuwani, yarongoze wandru, she tumu kadjamba yaziye, hindri, yo ndrongo ikao ngiyo mashru. Idhan apvo ngamwonao kendri, woye hakandza afanye ndrongo ikao kazidja shirinshiwa, Mtrume swallallahu alayhi wasallam yarende yamharaza, amba, tsi djao. Ngapvo wala grupu ndraru wendo ha Mtrume swallallahu alayhi wasallam, wende watsahe wadjuwe namna wakao ufanya ze ibada zahahe. Wambiwa, ha, wazee wale ngari wemalaho ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam, wambiwa ka, si wapvi na Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Mdzima amba mi pvanu ntsina paro lala, masihu msidjo kadjumwa tso swali swala za sunna. Ani, Ibn Qayyim amba kendri, hama pvanu wakahoni waka Mtrume ngena ibada ntsashi. كأنهم تقالوها. Hanu wama wangu wanuka ze ibada za Mtrume ngizo ntsashi. Halafu wamba uka wasamilwe madhambi yawo, usafa kafanya ntsashi, sha sisi, la bora rendjeze. Wewe wendo. Mtrume swallallahu alayhi wasallam amba kendri, إن لأتقاكم بالله وأخشاكم لله. Yani, ede ukora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harumwa wanadamu raha nasi. Na wazima na izo, haka uswali, noka nsi yevumwa, no lale siuha, haka ufunge tumu, no rantsi, ye lamba hindru mtsana, tumu za suna. Idhan haka ulolwa ndrwashe. Mdzima amba, mi mswali ulo, mi masuna, swali ntsina paro lala, swala za suna. Wasamba mi pvanu, mitsana pia msidjo kadjumwa tso funga tumu za suna. Wasamba mi ntsina paro lala mzade, ba, ngudjo nitrouble masihu, tsengela hunu, fenje wa. Pvanu yo wananga kwatsu lembe ndo leo, ngandzo nkuni, ngandzo djao, ntsusa hadja na ndo nitrouble. Pvahe Mtrume swallallahu alayhi wasallam pvo yeshaze ndrongo zila, enda hundjilo wandru. Kawambiya ukendri, pvanu, wandru warende djo wambo kadha, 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 kadha. Mba mi nde kodjo ura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumwa nyi. Mi nde ko ura, nilo na khashiya, no uhara wa ura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumwa nyi raha nanyi. No pvadzima na izo mi hime masihu, tsiri silala. Haya, mi ulapvo, mi ufunge tumu mtsana, usiku tsifunguwa, tsilimba hindru. Mi ulolo wandru washe, فمن رغب عن سنتي فليس مني. Edjo djitowa harumwa sunna hangu tsi ndami. Katsi harumwa twarika hangu, mi tsi ndaye, ye tsi ndami. Ehe, ya mdru kahamba dje kwezi. Wandru wakandza wafunge tumu, itsi ndru kama, itsi amali ya kheri. Izo ndrongo ndjema. Wo mdru wakandza ado rende, ya do ime masihu ya swali, yo ndrongo ndjema. Wo maswahaba, wakafanya ikhlasi. Sha pvadzima na izo hawaraza, amba ka, msifanye ndrongo ikao kazidja harumwa sharia. Yapvo leo, karitsina dura yo, karidja ridore, ndjeza ndrongo zahatru. Ngarizingare zo Mtrume swallallahu alayhi wasallam yakanizo, bado ridjo uvuka. إن الأول لم يدع للآخر مقالا. Ewa mwando kadja rantsize wa mwiso, mba mza ndrongo, zingare mba vikao huherewa yuhaswili na Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Tutsa mengo djiri ho midzo ikao kuna urenda, kuna kahishinda. Mtrume, yani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngena ndrongo ikao hazirantsi, kadja rambiyazo. Tsuka pvala zidiwaza, رحمة لكم, atsokandza mrehemuni. Iwe nga mdru yaparo nambiya pvala hadisi ila, kwanga pvo ndrongo ikao Mwenyezi Mungu hazirantsi, halafu, ani, pvatsina kazidiwaza, ani wandzo mbo, yona sokendi, fasiri ro kaya mdjo andza ndorenda. Ngedjo kiri ndo djikurubisho ha Mungu ha mali ikao, kazidja harumwa sharia, ani, kazidja shariishiwa. Sha wandzo ya stadi, ani, tserubisho, ala mrongozi Ibn Taymiyyah ukendi. Kuna ona mdru ulo na batwala, ila weluke dalili ya djani, ngesingo humredjeze waye. Halafu wambo ka, bunge fasiri ka ngedjo kiri mdru adjalo funga tumu ya swaha mwenje, yo rika harumwa mna diba he tumu ya swaha mwenje. Halafu, tsambo ka, ndangele hadisi ndo bambe ndri, رحمة لكم, kadjazidi waza, apvana tsuka uzirantsi hau mrehemuni. Yapvo yo rehema uka udjo udjindjeze tumu ya sa udo funga tumu. Kutsu zingara zimwa sharinshi, sha wandzo rudi udjindjeze djumwa pvala. Nutsi rehema, rehema ndo kaya uvumwe wafungu gazinu, uvumwe urentsi inu. Fume ndri, harumwa usul fiqhi, woneso ka heni ndrongo ikao, heni faru. Ikao ngeredjeyo harumwa asili na batwala, Ani ngendo yamenye aslu, apvo yo batwali, yo kedjurengwa. Hauka ngeredjeza hadisi inu ka hazirantsi haurirehemu. Kawe ngodjo wambe mi mfano, ndjizidishe ibada, apvo nafsu kedjafanya tatbikhi yako ila harumwawe. Idhan apvo, madama mrongozi waho, ngwandzo uredjeye harumwa hadisi na batwala, unde yamenye hadisi, apvo mrongozi waho ngaruro mbali. Idhan apvo, ze sharti zo mbili, al-ikhlas, ndo uka ufanye ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harudi tsena urende ufanye mutabaa. Ngandzo ke Mtrume swallallahu alayhi wasallam yafanya ze ndrongoo zo. Apvo hena ibada djo hudja. Na rasumi maulida, barzanjiri, sifu Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Mwambie, tsozi se fundi. Hamwemwe, bofu. Pvala Mtrume hafanya maulida, au kadjafanya? Kadjafanya sha, mwambie, ntswandza sha. Ndalaho wandru yamenye shiyazi. Ntswandze sha, yamenye shiyazi. Amwandzo, unambo kahafanya, kadjafanya. Bahi. Tsosi runti na pvala, ngapvo bid'a ndjema, bid'atun hasana. Ngapvo yamba, siridjo enda baba ngwe kiyama, ridjo amba Mtrume kasi, dara kadofanya bid'atun hasana, ruvumbu. Ye Mtrume ngwandzo bid'atun hasana. Ye asoma kullu bid'atin dalala. Hena bid'a yo upotefu. Afu ngodjo ambia asha, bo Mtrume opvewa. Nasallallahu alayhi wasallam. Ya pvewa ndaye, sha tsi Mtrume. Ngapvo bid'a ndjema. Heni bid'a ndjema. Pvanu rusadikishe, au rusadikishe Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Mtrume amba kullu, yo kullu yo ndri min alfadhil umumi. Mungu mweme kalima kao, yo tsanganya, ze ndrongoo pia. Tsi bahi, e bid'a idja nakira tsena. Idhan yo mudhafu, mudhafu ilayhi. Apvo ngarudi shamili tsena. Idhan, hena bid'a yo upotefu. Mtsidjo kiri mra dja muhadani uka pvala ngapvo taksimu, batsa mwari ngapvo fundi yaka usomesa iho, msiri wa djumwa. Pvala ngapvo ikao yo sunna, ngapvo ikao yo ndini, yo makruhu, ngapvo ikao yo hasana, ngapvo, ezo ni hamba zo ndo. Sheikh fulani, sheikh fulani yamba zo ndo. Mtrume swallallahu alayhi wasallam haramba kullu bid'atin dalala. Hena bid'a, hena ndrongoo za zulu harimwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. No zo tsi nde kina, apvo zo upotefu, ngodjo redjeziwa zo madusu ya kiyama. Fundi fulani amba dja, kurantsi za fundi wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam ndo wambao mdunge, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Kadjamba fi sheikh fulani au fi, amba fi rasulillah. Idhan Mtrume swallallahu alayhi wasallam ndo wandzo rimdunge. Naam. Idhan, apvo sa riwono ze shartu mbili zidjo tsongeza ibada ikubaliwe. Pvatsina shartu izo zo mbili, apvo ibada yaho kayina ukubaliwa. Fanya ibada hata hime masu, fanya ibada hata. Ka kudjafanya mutabaa, kudjafanya ikhlasi, apvo ze ibada zaho izo kazina ukubaliwa. Muradu mwenda wa nyikwaza nyiradu, ka apvo ngandzo ka uswali asubuhi wambe na udjana la ilaha illallah ushihu. Ka uswali magharibi udjana la ilaha, amado wandru wahe ze wadhifa, wandru wahe twarika, unikwa auradi spécial, zo ndo soma. Ze auradi izo, izo kweli, izo adhkari zo soma, sha kazidja waridi ukaya, mradu amba oze ndrongoo zinu wakati fulani, kado fulani. Idhan apvo mutabaa usolawa. Be ngo tsidjo fanya ikhlasu yanta, sha kakuna kubaliwa. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Eka ufanya amali ikao Mtrume swallallahu alayhi wasallam tsi nde amrisha. Kayidja harimwa Qur'ani, kayidja harimwa ze hadisi zahe, apvo rende, yo mardudun alayka, ngudjo redjeziwa madusu ya kiyama. Kuna undra faida. Na ibada tsena ngiyo na rukunu mbili. Ze rukunu, ze nguzo izo mbili ngandzo zihime, harimwa hena ibada udjo kahifanya. Ya handani ghayatul mahabba, ngandzo ifanye ha, yani, ho mwiso wa mahabba yoka ngo fanya izo nguzo hawandza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika rukunu ya pvili, ghayatu dhulli wal khudu' lillahi subhanahu wa ta'ala. Ndo ukaya ngodjenyekezo, ngondo daraja ya mwiso, yoka mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi mndru mnyenyekevu usoni mwawe, mimi mndru mdhalilifu, mnyenyekevu usoni mwawe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nde maana nufanyila ibada yinu. Idhan, izo nde ze nguzo mbili zahe ibada. Ibada ngiyo na aksamu zinji, lakini arjone sanzima pvanu ukaya ibada yangisiha qualité mbili. Ani ha intibari zinji. Ngo mwizo ndo ukaya ngapvo ibada yambwao ibadatun fi'liya. Ngapvo ibada yofanya. Wa ibadatun tarkiya, na ibada yorantsi. Pvanu si rutsozo ka ibada ndo ka udjo swali, ndo ka udjo towa zaka, ani sozo ka ndo tsofanya bahi. Sha ipvanu ngapvo ibada yorantsi tsena. Eka hambwa ufanye zina, huzirantsi kudjafanya, yo ibada, horantsi zina. Hola riba, hurantsi kudjala riba, hola riba haramu. Ka hurantsi kudjala riba, yo ibada. Uka ngodjikurubisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala heze ndrongoo izo. Uka pvanu sisi rutsozo ka ibada nde zila zotsofanya bahi. Pvala hata horantsi maaswi, pvala ngawe harumwa Harumwa ibada. Kauna zimali zaho, udjo ndo uhenda sheka, hamba hundo hunu, kauna ndo mvinyo. Kawasi mdru Mbeni iho, sudjo henda iho, unwe mvinyo yo undzao. Fanya za ndrongo zaho udjundza. Namba asha ntsona, amnole mbapvi za zindru zila na huza. Idhan, kahura tsiku djana mvinyo ili na udjo shindo yule. Apvo ngawende, ngawo harumwa ibadatun tarkiya, ibada yo rantsi. Ibadatun fi'liya ndiyo ufanya, hama ndiyo swali, ndiyo towe zaka, ndiyo funge tumu. Naam. Ze ibada kadhalika, ngapvo ibada ikao zo pvenuha, ibadatun dhahira na ibadatun batina. Ibada za pvenuha na ibada za bwandani. Tayib, nari rohe pvapvi harumwa ibada, irindjia harumwa shirki dingohi. Bayo ndo ilo khatwari, randzo rieleze ili wanadamu washinde wetawe. Shirki, wanazioni wonesa ukaya maana shirki, صرف شيء من خصائص الله أو حقوقه لغير الله. Ndo urenga ndrongo yo harumwa ze ndrongo za khaswa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ze ndrongo za haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uzifanyilia mdru mdrwadji. Yambwa ari بالمثال يتضح المقال. Hurema mfano, zila ndrongo za hambwa, wandru zelewa. Mongoni mwa ze ndrongo za khaswa za Mwenyezi Mungu, ndrongo za khaswa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, الربوبية والأسماء والصفات. Ndo ufaume wahahe, ndo ukaya nde mwinyi uumba, nde mwinyi uruzukia, nde mwinyi uhuyisha, nde mwinyi ufisha, nde ndo se dunia. Ile umiliki. Al-asma wa sifati, nde zisimu zahahe, ne sifa zahahe. Zizo zo khaswa zahahe waye she. Kuna udjo urenga mdru, umtsange na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harumwa ze ndrongo izo. Kuna udjo amba, pvanu shekha woyi, ye uumba hama nde ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumbao. Apvo so fanya ndri, shirki. Hauka urenge ndri, hurenge ndrongo za ufaume wa Mwenyezi Mungu, uzinika mdru mdrwadji. Hurenge mwana haho mkaza Al-Khaliq. Apvo fanya shirki, hauka urenge dzina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khaswa lahe, ulirikaza mdru mdrwadji, ulikaze mwana haho. Ngapvo ze haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya Mwenyezi Mungu ndo ukaya abudiwa, ولا يشرك به شيئا, atsishirikizwa na hindru. Ka urenge dua, badala uka uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, unike ze ndrongo zahangu. Hwende uzawiyani ya Moroni, upa mkatra, wabwala mkatra djungu. Tsena ukaza mbuzi pvo dju na chai ya dziwa. Uhadalo ndo pvo sha, kurubishe pvanu kaburini. Na pvala ngwasongo renga wale. يأكلون أموال الناس بالباطل. Sha, insha Allah Ta'ala, ntsunku wadjo elewa. Wangu utsotana mapesa apvo, ze ndrongo zaho zidjo kiri. Yewe. Kamdru Mwenyezi Mungu. Msile ze mali za wanadamu بالباطل. Mdjo uka ze ndrongo ziso na hata mba athari. Amke mdru hadu wanadamu kana mdjene mapesa ba mdjo renga mfanyizo mwandzao. Ala kulli hali. Emdru djo djwa, afanya msafara uwo, ende bo shekhi fulani, pvanu mwana ngwandzo alolwa, pvanu mwana ngwandzo msafara, pvanu tsilolwa radzinya sina maha 10 ndjo enda mna mwana, nangaliye ze ndrongo zahangu. Umba, bo mza. Apvo ze ndrongo zaho, kautsofa apvo. Apvo ufu mushiriki. Emaraji yaho mroni, والعياذ بالله. Ze amali wafanya pia swala ne zaka, ne, hena amali wafanya. Be ngo tsidjuhe djima hashihwi. E shirki iyo, ngetsi mwenda amenye, pia ze amali zila, والعياذ بالله. Hwendo sijida sanamu. Hwendo ha mgangi. Arambe zini, bazi ngizo hawindji. Hwendo ha mgangi, hwendo ambia, "Bo fu pvanu, mnashwenda ngo atawa. Nangalile yapvo." Ye pvanu wewe wamlatsa kutsumona, wewe ula. Ndi mwanadamu. Wewe ndi wamlatsa, kutsushinda mwono pvanu aliyo. Halafu wandza ke ula mwenye kahumona. Halafu wena, wo, nge pvanu fulani, katsi hule, watsoka, nge pvahanu, ka, hai, le muhambe ze ndrongo yo. Au djuwe pvo nge udjuwa pvanu aliyo ni djuwe ndi warengo mnike. Sha uru mtabisho ka wenda ado angalia. Hai. Ngapvo wenda andzisha mdru aenda hensi ba pvo mbe ndunge dju redjei. Are mwidzi ngudjo redjeze mba, ndo ange akano, no redjeza djo renge nzahe. Idhan, umujarrad uka huzise mgangi ukaya, tsipotelwa ni mnashono, nde bo fundi, nangalili. Yapvo, swala za ntsihu mengo mine, ntsihu mengo mine zadunga, kazisukubaliwa. Abo waganga heze kipu, wadunga nde wafanyila ze gangi, wandri, ze kipu za mpira wa gangi, muna roko. Ntsihu mengo mine za kamili, narangale championnat shila, hena usiku pvwalo match. Asungu henda hagala mgangi, yezo kufurunga, yezo swala ngapvi atsudjo kubaliwazo. Swala ntsihu mengo mine katsukubaliwazo, mujarrad utsoka henda muzisaba. Kamwambio ka, pvo nesho ndesho, pvanu ngamdjo shinda 3-0 leo. Pvo nesho ndesho, pvanu fulani, pvamswadikisha. apvo so kufuru, ngawe kafir, بما أنزل على محمد. So kufuru zo Mtrume صلى الله عليه وسلم yeriwazo. Ngena mtahadhar, be zo tsi ndrongo zoteza. Ngotsola harumwa usilamu, ka ufu apvo bahi mroni, أبد الآبدين. Apvo ngandzo mbize lera fulani, usiku fulani, bado ndo ledjo kana baraba wakati mwema. Umsadikisha nizo ndo fanya. كفر بالله. Apvo so ukafiriha, ulawa harumwa usilamu. Hindri, badi pvo ukadhibisha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amba ukaya, قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Amba pvo Mtrume صلى الله عليه وسلم ka kapvatsi ulo, tsi ndo walo winguni, tsi ndo walo pvandru dju mwa ntsi, kapvatsi mdru udjuwa zilo ghaibuni, tso tsi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pveho djamba, pvono mganga wingu djuwa. Wala tele, we mze mafitsi, arenga pvo wasa yambwa ari mze mafitsi, arena ndrongo yambwa yetsu ambe mafitsi. Wantru wanga pvandru wamba udi mganga namwamini, لا حول ولا قوة إلا بالله. Ndi mganga yamwamini, sha tsi ndami. Mi tsi mkufuru. Be ngu yamba ndji kaze nkodja uyavuzie kapvatsi tabu. Sha ni, yo, makalima madziro, ni mganga namwamini, yo kufuru. Sha nga wanadamu hata wo kwatsu djuwa wambao. نسأل الله السلامة والعافية. Idhan, izo na uzendri za shirki na kufuru, ikao ngo tomra harumwa usilamu, ridjo zonesa, omwizoni ho, insha Allah Ta'ala. Sha rikandza reme mfano, ili ridjuwe heli wanu kaya. Ka urenge haki ya Mwenyezi Mungu, au ndrongo za khaswa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uzinika mdru mradji, reka djini, reka mgangi, reka mfu, reka abwe, reka deni mba hindru wairenga waya, inika ibada yinu, au haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yinu, apvo so rendeha kafir, so rendeha mushrik. والعياذ بالله. Ka untakhidu kaya, pvo nlo barini, amadi mashekh wa hezi turuku za masufi. Wadungu ambio, kaka mwenenge mwandzo mroro barini, na mdo rirumiza. Yewa, insha Allah Ta'ala mdjo rumizo mroni, insha Allah Ta'ala. Mdo rirumiza. Wadungu amba maarufu nge nasi. Eba maarufu nge nasi, ungenda ho. Al-Habibu Umari, Sheikhuna Tijil Qadiri, ma Sheikh hata, Sheikh Abdul Qadir, wo mdru yaka salafi, wo ala madhhabi al-Hanbali, mdru yaka ura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tsuwa djani kwa twarika ba. Sha, insha Allah, ntsunku ngudjo dai haka. Zindrongo watsi ngo humkaza, zo pia ngudjo dai. Apvo ngendri, kamwe ndo barini ngamwandzo mrore mwani sorumiza, Shekha ola, apvo nganyina shirki nga ndraru. Shirki ya handani, ndo ukaya ngamrumizao, natakhidu uka pvanu aliyo ngwishiyo, na apvo iyo eri, شرك في الأسماء والصفات, uka mwengo mwa sifa za Mwenyezi Mungu, simu za Mwenyezi Mungu as-Sami'u, mwengo mwa sifa zahahe sifatu sam'i. Yaani, ile mwinyi windji wa hushiya, yaani pvanu aliyo, من فوق سبع سماوات, yaani pvanu djo ka mrumiza, ngudjo ishiya. Pvanu natakhidu uka mrumiza Shekha ola pvanu ngudjo ishiya. إذن شرك في الأسماء والصفات. Haya, شرك في الربوبية. Au ka ngo natakhidu kende ka mdru wasa uswarifu e dunia inu, ne bahari inu, katsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mutakidu ka sheha fulani udjo shinda ajazi ye bahari ni tsirende, itsimwangamizeni. شرك في الألوهية, harumwa ibada tsena, au ka indi ufanya istighatha بغير الله. Ifa izo shirki ndraru zatso dungana, umyao. Djo kenda zake ngama nawe. Wenge mdru na tahadhari. Ka ngo uwo rumiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtrume utsimrumize. Wala ngwamba mtrume. Ha, utsirumize mtrume. Be ngo tsiparo sha fundi ambari, ari mtrume azilapviya uka, ni mdru udjo kahuwa, hamrumiza iyo, kana wahi asuli pvontsi Jibrilu ngusodjo hudja. Subhanallah. Ye mdru ndo pvwa mvubwa rende, ye wala wadungo. Ari mtrume azilapviya. Subhanallah. Ari mtrume ukazo andrabo zindji. Na roho iyo. Wenge, ngandza mwanadamu ya tanabahi, nuka mada zinu, ya zitawe. Ne shirki, ngiyo qualité mbili, ngapvo shirkun akbar na shirkun asghar. Shirki nkuu, ikao nge tomra harumwa usilamu. Shirki ntiti ikao, nge mengo zi amali ikao, ndo amali la wafanya bahi. E shirki nkuu, mfano mwiyo, ndo habuda mdru tsosi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo uomba mdru tsosi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo usijida sanamu, ndo henda umbile mgangi, uitakhidiza ndrongo ikao ndo ya hambiyazo. Idhan, mngo mwizo tsena, ndo renda, ndo utsindza mnyama hakurubisha harumwa djini, au harumwa sinamu. Izo mo, mngo mwizo na uzi shirki nkuu. E shirki ntiti, na pvanu karamba ntiti, yo tsifasiru kabo ndo ifanya, yo mo, yo akbarul kabair. Lole, kawatsi dhambi kuu djumwilo. Sha, wanazioni sokaye ngapvo farku baina shirki nkuu na shirki ntiti. Sha ala kulli hali zo mbili, zo shirki. Yapvo mndru atsifanye mzaha ndjiya harumwa izo. Hauka, baadhwi wanazioni sokaye shirki ntiti, yo tahta al-mashia. Wasamba, Mwenyezi Mungu hamba kende, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Kadjamba شركا أكبر ولا شركا أصغر. Yapvo nge ndjiya ura shirki ntiti ra nkuu. Yapvo nge mndru atsifanye, mndru atsiteze. Mndru atsambe ngufanyo inu shirki ntiti, wana mfanyo. Ngu shirki ntiti, amandri riya. Ndo ka ngo swali, wanadamu wado uvumizwa. Ngo tosa sauti ndjema, wanadamu wado uvumiza. Haya, ngo mwiso ndo renda. Ndo funge mna buto, wala mna mwana adungo funge buto, ila ne fiseli, are mbahuma itsidjo hudja, are yozi ya mbahuma. Ntsudjuwa ntele hadisi. Eba nkole, yani, akili ya mwanadamu. Ngefikiri uka, yani, ye buto bado ile ngefanywa zindje. Tsina pvo ngandzo ari shati la mbabahe la service. نسأل الله السلامة والعافية. Namna fiseli yafungwa, ari ziye mbahuma. Ibo ne relation ilo baina he fiseli ne buto ne mbahuma ndri. Yo si smekta yadjo kange nde ya humise. Yo na uyende, yo na uya shirki ntiti. Kadhalika, wongo mwizo ndo ulapva mndru usosi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wambe tsafu baba, tsafu mbaba hangu, tsafu. Wongo mwizo ndri, zinu za shirki ntiti. Wongo mwizo ndo hamba nge tsi nde mbaba ula tsidjo ka tsi romwan lo gari lila. Zo wandru wendji uzamba, makalima yo djo harumwa. Nge tsi fulani tsidjo ka tsi pvolewa. Nge tsi fulani tsidjo ka tsundwe baki. Nge tsi fulani, yo tsi makalima hamba, yo shirki. Yo shirki. Makalima yo ngandzo mraya tayo. Ngandzo mbe nge tsi Mwenyezi Mungu, tsidjo ka tsundwe ngo fulani. Au nge tsi Mwenyezi Mungu, kisha, au thumma ne mdru oyi, tsidjo ka tsi romwan lo gari. Sho tsambe nge tsi fulani, tsidjo ka tsifu. Nge tsi fulani, ndjadjo ka tsundwe biskuti. Tsi nde hali. Nge tsi Mwenyezi Mungu, thumma ne mdru oyi, ndjadjo ka tsihundre biskuti. Ne ndjema ndo hamba nge tsi Mwenyezi Mungu ba hindri, hakika, ndo kaza ngo pia Mwenyezi Mungu nde ufanya. Ola nde akaupva Mwenyezi Mungu, nde akaupva Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nde akaupva ola, yadje rende, yo nike biskuti. Yadje hambi yo ka lo gari, tawa, yo ngama, tawa. Idhan, yo nde huwa musabbibul asbab. Nde mwenye zila pia zila sababu. Ya waka sudure tse musabbibu, wende warenge zi sababu. Naam. Ngandzo wandru wadjuwe ukaya shirki, Mungu, yo nde dhambi kuu yo kwayo, kapvatsi dhambi kuu djumwilo. أكبر ذنب عصي الله به. Nde dhambi ikao kuu yo Mwenyezi Mungu yaasiwa hilo. Hauka zidja harumwa Sahihaini, na ze hadithi na kutubu za sayo ka Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, hausa Mtrume swallallahu alayhi wasallam ukaya, أي الذنب أعظم؟ Ele dhambi kuu yo ndali, ndjili bwavu. Le dhambi dziro, dhambi kuu ko kapvatsi djumwilo. Ndali, Mtrume swallallahu alayhi wasallam ukaya, أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Ndo ukaya urenge mndru, maana niddi الشريك والنظير والضد. Ani mndru wa contraire, wa shabihu. Mndru contre mndru. Ani ndo ukaya urenge mndru wayi, umhentsi ukaya, ngi urengwa badala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zina ngo wadjo saha Mwenyezi Mungu wasaha harumwaye. Ikhafu wadjo ra Mwenyezi Mungu oroye. Mahaba wadjo fanyila Mwenyezi Mungu ufanyilo woye. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Msirenge wandru mwarende sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mdo watsaha zila ndrongoo mwadjo saha Mungu. Mdo wafanyila ze ibada mwadjo fanyila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inga mdjuwa uka zila ndrongoo za batwala. Nga mdjuwa uka wala wandru wala kwadjastahiki waabudiwe masanamu yayo. Idhan, Ibn Mas'ud apvo kendri, إن ذلك لعظيم. Ayi, hadithi ndrongoo ndziro. Huka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humbu djo mwabudiye. Kutsodjuwa ambe, ya mi ntsina ufanya hali ya Mwenyezi Mungu. Mi amrengo mndru nimtsanganye, ndo fanyila miwaili za ibada, ndo fanyila miwaili za ibada. Ni yesu ndrongoo ya lazimu. Na le dhambi linu nde dhambi khatwari hakuu. Harumwa madhambi yontsi, kapvatsi dhambi la khatwari hakuu rahana le dhambi la shirki. Ramba shirki ndo urenga ndrongoo ya haki ya Mwenyezi Mungu, au ndrongoo za khaswa za Mwenyezi Mungu zinike mndru mradji. Reka djini, reka mwanadamu, reka daika, reka deni, ndo zuka shontsi. Ngo mwizo dua, ngo mwizo utsaha istighatha. Istighatha ndo utsaha secours. Nga hotsaha madalili, ndo ngamba madadu ya Jelani, ila shirki nkuu, ila kufuru nkuu. Singo mndru musilamu. Nezo ne, ngo mwizo le sawa khatwari ya shirki, ndo ukaya, lo dhambi dziro, ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haansuwa hilo, ile ya mwando. Ya pvili ndo ukaya, wo ndo mwiso wa contre yeze amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauka Allah Subhanahu wa Ta'ala ho umbu udjo mwabudiye, pvango udjo ambia sha, mimi ntsinofanya izo, no. Mi ngamdjo fanya sha ndeli ndjo kahandza, mi na usijide masanamu, ngamdjo naabude mahaburi, ngamdjo ndo fanya istighatha no ne mashetwani wandzihwa harumwa, ne maswahaba, au mashetwani wandzihwa harumwa ziyo za Badiri, ne za dungapvo, amba Fauzul, ndini? Lamba Fauzul, isho shida. Fauzul Adhimu, ze karkatushi, ne ze hantushi. Ne ze kartushi. Zirego izo, madzina yayo. Ngandzo mwanadamu ayatawe. Ukaka ufanya istighatha no wandru wawo, wapvo ufanya shirki. Kautsaha uwambo wandru wawo, hapvo isho sha Badiri. Arenga ufundi ambaye sho kashila oposhoni, wal iyadhu billah. Na pvo ngoleweza ndrongo zilo yapvo. Kanga pvo shirki, zitomra harumwa Usilamu. Sha, الله المستعان. نسأل الله أن يهدينا إلى سواء السبيل. Tayib, mngo mwezi no sawo dziro ya shirki, ndo ukaya, e mwinyi shirki, omo wahe usasanyiha. Hunu duniani randzi, mwaho tsoka, wo mamri yatrilwa harumwa, amadu wakati le rengo yese, lambwende. Le dungo trilwa zimba wele, harumwa djau. Le sere jouet, randzo reme pvala tari sanyo ba ula. Amba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukendri, ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Harumwa aya ya samu kendi, ndini, ilambo كأنما يصعد في السماء. ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Ani Mwenyezi Mungu andzo yampoteze. Yedjo lomo wahe, subhanallah. Uka msamivu hakuyu. Hama mdru ikao ngwandzo arende, yaheye ho winguni. No katika upasha mvio nge heyao, ani, umo hawo ndo na mende, ngo sinyi hao mbapvi dja. Kadhalika kayo ndo avion nde, nge siho nde akentsi. Ani wana mairo hanga nzo tola idire shiziwa. Namna uko hisi. Ngamdjo para Abu Hafsu muzise, inshallah. Idha, omo uno kende, mdru ikao ngu shiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hama mdru ikao nge shilo hawani ho ngusiho. Ze nyunyi zinde ngasungo humpwa ze hila. Awo pepvo umbali yata, wa, umvuri za malani hule, ikao kana kaporone. Yo nde hali mdru mushiriki ikao ndo, ya nsho hunu duniani. Ama akhira, hunu duniani tsena, ndo ukaya ndri, mngo mdziro haye, le dhambi la shirki linu, ndo ukaya, le dhambi linu ndo mengeza amali pia wazifanya, kayo shirki nkuyu. Narambe ufanya maha 90, huabudu Mwenyezi Mungu, ufanya ikhlas, ufanya mutabaa, zero zao pia ngizo bien. Kudja mwaha wa 91, hwende wandzoloze mwana, au udzubulani problème, hwandisomba madjini, na. Wapvo ngandzo, ndo watsahe mna mbuzi, mkurubisha haye shetwani inu, ngedjo ufanya laza ndrongo zaho. Hondo utoize ndrongo zila. Hufu, kudja hwapvi ha tauba, le dhambi lile ngalo lake sababu. Yo dhambi dzima, ngalo lake sababu za amali wafanya maha 90 pia, na sungenda purariye. Kuna kauzunda hata faida. Yo mngo mdziro wahe shirki. Ka shirki ntiti. Ye djumenya shadi amali kaudo yafanyila ye shirki. Hama ndo wa kato sadaki. Nikao ira alishihu, ira alishihu. Ndo, hono wanga bwana ale mwendji pvanu, ule moto aizi, zi, dimi, dimi. Kodu, mnarumula, ito wa swafi. Ili harumwa ni yaho wandzo, ndradu vumizo kao Bill Gates. Idhan, iyo, ya amali iyo kena korenda, kena kubaliwa. Kwa ufanyila ria. Zila wafanya ikhlas ngazidjo kubaliwa. Sha zinu wafanya ria, kazina kubaliwa. Tayib. Ndo ukaya mngo mdziro wahe shirki, ndo ukaya, mngo ufanya shirki ngu haramishiwe mbepvo mariso ya kiyama. Kana ka uparisa le shafaa la wandru, wadjo ka ushafi, wadjo ka koni mroni daima. Kana una mdru ya mnusuru. Allah subhanahu wa ta'ala pvo kendri, إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. E mdru ka ngushiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mba hindru, Mwenyezi Mungu mharamishe mbepvo, haramun alayhi, ise rende haramu ka kana mdjiya, kana shavu shirandzi kodjo amba ondjayi. E bahi, ومأواه النار, ne maredjeyo yahe nda harumwa mdro, ndo mana radjo redjeyi. Bahi, mdru akatwa tamaa tsena uka ngondjo, bahi, kuna kaparoro hayi, وما للظالمين من أنصار. Idhan, kuna hundra mdru yarende, yo nusuru, yambe bo Mwenyezi Mungu pvale mdru ola, hufuna shirki, apvo bahi, pvo nge Allah, Allah, le dhambi linu, le dhambi dziro. kesubidi mndru afanye, mndru akiri shetwani muhadaye, yafanye le dhambi linu. Hena dhambi udjo kiri shetwani uhadaya, naam. Sha le dhambi linu, a-a. Utsifanye dhambi la shirki. Hauka we mfanyilo, apvo bahi. Maesha yaho bahi mroni daima, kuna paro roha iho, wal iyadhu billah. Wange, ngandzo mwanadamu yasani yatawe le dhambi linu. Ili reka de shirki nkuu, reka de shirki ntiti, ngandzo mwanadamu yasani yazitawe, hauka zontsi pia, reonesa ukaya, ngapvo amba hena shirki, ngedjo ka utsongeza baada hufu kudja pveha tauba, ngodjo kenda wake mroni daima, ngapvo amba shirki ntiti, mkini Mngu yo samihi, mkini yaho adhibu, sha zontsi pia kesubidi urende, mabengo uledjezo embondzi, udunge shetwani. Haka kutsudjuwa yengo djo nda bahaturu duredjeyi, hakuna hundra. Ewa nge ngandzo mwanadamu ya re Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yafanye muhimu ze darasa za tauhidi, yazidunge hakuu, ili ahakikishe tauhidi yahahe. La ilaha illallah, yahakikishe ndo, yatawe, yadjuwe na zena uza shirki pia, yadjo shinda zitawe, ili atsidjo menya ze ibada zahahe, yatsidjo lawa na musomui hunu duniani. نسأل الله يهدينا إلى سواء السبيل. تم الكلام وربنا محمود، وله المكارم والعلا والجود، وعلى النبي محمد صلواته ما طار قمري أو رق عود. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.